Nyoe naseuhat Umar bin Abdul Aziz. Sidroe waliullah, tapi gobnyan raja. Raja paling adil. Takut olehmu akan Allah dan jauhi olehmu akan mizah. Ha. Jauhi canda, karena bahsungguhnya canda mewarisi ia akan kebencian. Wa yajurru ilal qabih, dan menggiring ia kepada keburukan. Geunaseuhat, beutatakot keu Allah. Yang kedua, jangan bercanda, karena jih akan berakibat kepada timoh benci. Ha, timoh benci dalam canda. Sabab canda nyan berakibat keu hana gét. Wa yurisul qabih, dan menggiring kepada yang buruk-buruk. Hana gét akibat jih. Woe ujong hana gét, ujong jih dah hana gét. Ha, termasuk jatuh marwah. Kiban cit yue, bicaralah dengan Quran. Watée duek-duek bahas tentang ilmu, ilmu nyang na terkandung lam Al-Quran, nyan duek hinan bahas. Bék peugah broh putôh cang pana hana faedah. Meunyoe tabahas inan meutamah iéleumé, meutamah tinggai iéleumé. Ha, arti jih menjadi majlis nyan mulia karena isi dari majlis nyan sesuatu yang, ha, bicara iéleumé. Hebat ureuëng Islam awai. Ha, seumangat that bak iéleumé. Asai duek bahas iéleumé keudroe geuh, bahas nyang penting-penting. Ya. Nyang manfaat nyan na dua macam. Pertama, manfaat dunia. Yang kedua, yang paling manfaat, yang bermanfaat u akhirat. Yang geutanyoe bicarakan sesuatu yang selalu bermanfaat. Yang paling gét bermanfaat untuk akhirat. Ka hana bermanfaat untuk akhirat, bicarakan yang bermanfaat untuk dunia. Jadi, pembahasan tanyoe nyang penting-penting. Bék rendah-rendahan, mupeue tan habéh watée bahai mupeue tan. Lewat manok tabahai manok, lewat iték bahai iték. Peue nyang takalon tabahai, peureulée tan. Lewat moto ka tabahai bahan moto nyan. Nyang peumerek bahai pakek badik boh bahan. Moto-moto gob, peue droe keu gob, peue tabahai lé geutanyoe na jak jok geutanyoe. Peue nyang terpenting keudroe teuh nyan tabahas. Meunyoe tanyoe teungoh beuet, ya bahas tentang ilmu. Hebat ureuëng jameun-jameun nyang paleng seunang bahas ilmu. Pakon generasi sahabat nyoe menjadi generasi emas, generasi ilmu pengetahuan, generasi yang paling adil. Karena ureuëng nyan sangat seumangat lé iéleumé. Hana bahas iéleumé, tamong lam WC teuka. Ada duek-duek bahas iéleumé. Nyoe tanyoe peue tabahas. Ha. Hana peue, hana peue tabahas. Tabuka medsos, takalon, tabahas peue nyang deuh. Nyan bahaya nyan. Nyang hinan, nyang hinan watée tabahas teuntang bajée lagak, merek, ka hawa tabloe, ka hék mata mita péng. Nyo kan? Kan sesuatu yang bermanfaat. Makin tabahas, makin tamah habéh péng tu. Kan tamah iéleumé. Jadi bahas yang penting-penting. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Nyan biasakan ada nyan. Maka leubeh gét tanyoe lam lingkungan dayah, biasakan ada nyan. Hai lam lingkungan dayah teumpat iéleumé mantong, mantong meuhi, meupreman ini lagée bak terminal. Pajan gét teuh. Ata i luwa tamé keunoe kon. Tajak inoe takubah tabrok-brok i luwa, tajak cok tan gét-gét inoe, tamé u luwa. Nyoe kon. Ata brok tamé lheueh daya-daya. Jadi, nyang geuyue peue bicara deungon Wa tujalisu bihi, dan duduek-duduek deungon nyang Al-Quran. Watèe duduek bahas tentang ilmu nyang na lam Al-Quran. Ha, jaga ilmu-ilmu agama dunia nyan bahas kalau tu. Beuserius. Ha, lheueh nyan lom. Fa in tsaqula alaikum, maka jika berat atas kamu, maka hadis hasan, ha, pembicaraan yang bagus daripada pembicaraan rijal, artinya ureueng-ureueng saleh. Meunyoe hana tabicara tentang ilmu brat, ayo. Tentang Al-Quran hana bahas, pe bahan pian cit. Ya kan? Ha, maksud jih, cerita tentang orang baik-baik. Wa inda zikri salihin tanzilur rahmah. Watèe berbicara tentang orang baik-baik, turun sebab rahmat. Jih keu sebab rahmat. Ha, bicara ureueng saleh-saleh, bicara ureueng sukses-sukses nyang baik-baik awai, hinan terinspirasi nyoe. Sehingga timoh seumangat nyang menguntungkan masa depan nyoe. Nyan cerita. Bèk tacerita ureueng taleh-taleh. Ureueng seubalek jih. Tanyoe nyang paleng galak cerita kan tadeungoe cerita. Peue nyang gosip. Ya, gosip ata artis jih, peugöt rumoh ka itôh ék jih, ka itôh iék. Tang-tang meuh nyan, ék meuh iék di intan tabahas ék ngon meuh jih nyan. Padahai saban dek gét nyoe. Lheueh nyan takheun-kheun ipeugah. Apalagi tabicara nyang meurusak nyoe gadôh akhirat teuh. Ka ipeuleumah jih rumoh lagak, gorden, meutamah reuloh taju-aju. Ya kan? Ha, nyan hanjeuet meunan. Tanyoe bangga lôn ingin lagèe artis. Maka geupeugah, "An-nasu ma'a man ahabba." Manusia singoh di akhirat beserta orang yang dia sukai, orang yang dia cintai. Meunyoe cinta keu ureueng saleh-saleh, nyan na harapan tanyoe bersama ureueng nyan lam syurga. Nyoe cinta keu ureueng asoe neuraka, insya Allah akan sapat keunan cit. An-nasu ma'a man ahabba. Cinta itu berpengaruh. Kita cinta orang baik, kita akan bersama orang baik. Ha, cinta orang-orang yang tidak baik akan bersama mereka. Apa artinya? Maka bèk teupeungaruh tanyoe ngon atra nyan. Maka harus punya ilmu di dalam mengelola diri. Bèk peue-peue nyang ruwah gèt mandum, peue nyang jih ka gèt mandum, tanyoe gai bahui geunteut. Ha, meubahut aja jo. Keupeue ileumèe? Ya kan? Ha, nyan saya nonton gosip nyang artis nyan. Puléh teungeut eu. Preh lom singoh poh padit, jaga watèe. Ikot jaga watèe seumayang, tanyoe watèe tayangan gosip. Ndak salah itu. Ha, karena tanpa tasadari ka teugoda lé. Oh, kok gèt lagèe nyan. Ha, watèe meukawen peugèt pesta. Meuhayeu that meudik lakoe lôn gèt nyan, ureueng nyan. Padahai kon nyan jih. Dia tameuhayat nyang hana-hana. Oh, kok leupah bahagia meudik peurumoh lôn gèt nyan. Nyak tadeuh inan nyang le that polesan nyan. Sikon. Ya kan? Dijak bak restoran dipajoh makanan, cantik uroe dipajoh. Padahai kon ni. Lheueh nyan utang dum hana ngon bayeue. Hana ipeuleumah bak tanyoe. Ya kan? Ha, bahaya. Ampôn roh nyang dara-dara singoh, teuh ka lheueh tameukawen dia meurumpok lakoe kiban lé lakoe teuh. Ha, kan macam-macam meurumpok jih. Ha, berarti pada kala-kala medsos, na igoe ipoto teungoh bahagia that, kat kecewa keu lakoe dia. Lakoe lôn hana gèt nyan. Ka tabuka boh kruek keu lakoe di dia. Padahai kita periksa jih leubeh bak nyan cit, bak foto sagai sana laga. Itanyoe na cit leubeh bak nyan, mah na tafoto. Ya kan? Ha, jadi bèk teutipu tanyoe tanya. Beubeda tanyoe ureueng na beuet. Ha. Nyan bèk tadeungoe khem mantong muphom tan. Muphom.